lungretheihnak in a khat, ṭihphannak le hnabeidonghnak lawngte. Kan hmuh le kan theihmi hna hi thil ṭhalo thawngpang chia lawngte. Vawleipi a him ti lo, Pathian bia bang a rawhnak caan a nai cang. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang in um hlah, Khrih ratnak caan a nai cang. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. Pathian bia an tling chin lengmang. Sual a kar ṭhatlonak a tam. Vawlei rawhnak caan a nai. Zuri bang in kan vawleipi a sawm cang. Kan hmuh le kan theihmi hna hi thil ṭhalo thawngpang chia lawngte. Vawleipi a him ti lo, Pathian bia bang a rawhnak caan a nai cang. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang in um hlah, Khrih ratnak caan a nai cang. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang in um hlah, Khrih ratnak caan a nai cang. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. The Chin Post Media tha kan petu le a rak kan zoh tawntu nulepa hi kom dawn nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin US lei ahcun February ni 13 a si i Kawlram lei ah February ni 14 Pathian zaangfahnak in kan phan ṭhan kho. Tutan ah hin live kan thlah lonak zong a sau cang i tutan ah CC chair CC Vice Chairman Salai Bawi Kung he tu bantukin ṭhutnak caan ṭha caan sunglawi kan van hmuh ṭhan caah le Chinpawt lei in lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh i cun YouTube ah siseh Facebook ah siseh live kha kan rak thlah i a rak hmu hmasami paoh le a lut hmasami paoh nih khan share-nak te zong in nan rak kan bawmhnak lai kha zaangfah kan van i nawl hna. Tutan ah hin a bik in Chinland cozah thar le cozah hlun hmuhning kong siseh, cun Palewa CDF Palewa le AA tonnak kong hei ti bantuk hna le atu lio i kahdohnak a kal cuahmah mi Falam peng kahdohnak kongkau he pehtlai in mipi theih ṭha te ti bantuk hna kha kan si khawh tawk te kha hrawmhnak caan kan van ngei lai i cucaah kha kan topic kan tlangtar he pehtlai in biahalnak tete fiang deuh in theih kan duhmi tin ham si ahcun comment zong ah khan zalong tein biahal khawh a si timi kha hmasa bik ah khan van in thanh hna le van in sawm hna ka duhmi si. Asile sia tu bantukin caan ṭha na van kan pek i kan i lawm taktak. A hmasa bik ah hin kanmah kan Chin ram kan le ka Chin miphun kong kan van kal hlan te ah hin NUG lei kha van kal ta hmasa usih law NUCC ai awhtu phu dang hna kha kan ser lai ti bantuk thawngpang tete hna kha um pah. Cun NUG zong cu a si khawh chungin remh an van i tim cuahmah, reform an van i tim cuahmah lio, an van i reform cuahmah lio cu si kaw. Hi kong he pehtlai in nangmah nih na theih na hngalhmi tete hna kha hmasa bik ah van kan hrawmh hmasa law lawm ko hnga. Eh, kai lawm. Mah hlan ah lawmnak bia ka van chim ve ta lai aw. A si te ding kha si tikah nangmah le na hawile nih Falam ah ralpi kan tuk lio i a herh takmi phaisa tam ngai bawm na kan tim caah cucu kai lawm i Pathian zong nih nan cungah thluachuah in pek hna selaw a rau hlan ah hihi account he nan phaw te ding kha ka thei caah kai lawm kho taktak si. Media ti zong ah hin ralpi a tho tikah nanmah thiamthiam zong nih cun nan kan bawmh thiamthiam ding kha si i cucu media pakhat nih na kan bawm lai ding ah le na hawile pawl he i sawm in nan kan bawm ding hi lunglawmnak cu ṭi na van chim ta ka duh kai lawm. Asia cu na chimmi ca dik ko cu atu Kawlram pumpuluk huap i acozah pi a si kho lo hmanh ah organization a sintal hi a ciangkuang lo atu tiang hi mu. A hlan ahcun CRPH e, NUCC e, NUG e ti a phunphun cu um le cucu a kan acozah taktak i pom ding khi van pom ding khi a har ngai. A har ngai atu tiang hi a ciangkuang lo. Cucaah EAO pa Phuli nih le cun NUG nih hin ah hi ti hin cu a si lai lo. Cucaah NUCC hi a ciangkuang lo tikah NUCC replace tuahnak dingah NUCC a sa um kho ding hi Kawlram huap in kanmah Chinland Council bantuk hi kan tuah ṭha lai. A min tu cu a phunphun an sak i cu tin cu ka van chim lem lai lo aw. A min kha an sakmi zong kha ka theih tikah ah cucu min hi a ṭha takmi kan sak ah ṭha lai ti te hna ciangian zong ka chuah ve i a min zong cu biatak te i atu cu khuan rut lio si. E a te chiami cu kaungsi cu si te lai cu. Da tawl hai kala hi cu kaungsi cu a biapi ve ngai aw. A min te hi cucu nainganzi u song si te lai i a tang ah khin NUG cu um te ding kha si. Cu ka chim ṭheo tawn bantuk i NUG ti min hi kei cu ka uar lo. Unity government ti cu unity ti cu a hni tar ah essence ah aa tel ding kha si i a min hna ah zu hna va ṭheh khi man zu bantuk a lo le bawlung kala bantuk hi. Cucaah NUG ti hi ka fale pawl zong cu an theithiam lo. National Unity Government Ti kei cu ka thei i a dang pawl cu hihi organization ma si bawlung club ma si ti ti han bo po lai lo. Cucaah ziam he the government of Union of Myanmar ti dai dua u law acozah pi nan si lai cu mi Aung Hlaing hmanh nih acozah pi ka si te party nih a min dang a tuah lo cu ka ti hna le cucu aa van thleng te ding kha si. Atu biatak tein a cawlmi cu atu cu KIA KIO nih kha cawl cang. A hlan ahcun KIO khi Kalaka puantang ah khin tam deuh a tuah le atu cu ah anmah an pupa Buchuku maw zong nih kha chim dih cang ko le atu cu Rulan tiah chim dih cang ko khah. Cucaah Taluk hna hi hiti kan ti lengmang zei hua si lai lo. Cucaah phuang dai dua ko usi an ti la tu cun phuang dih cang. Cucaah KIA te, KNU te, KNPP te, CNF te hi biatak tein federal kongkau ah naingazi kongkau ah cu a advance bik mi an si. A dang pawl khi wa hna khin um ko na te mu naingazi kongkau ah khin cun rinchan on tha lo. Kawlram pi zeitin kan ser lai ti hrawng hra khin Ve wa hna khi zei wa an si lem lo an thong cu khong le si. Cucaah a khen a cing kha a dangpi van um lai i cun khuaruak ngai ding i si ve mi zong cu Min Aung Hlaing nih kha zuaiko puai ka tuah cang hi aw hludaw ka kawh lai i acozah ka phuai lai i kei hi methla in a kaimi ka si nanmah CRPH nan i timi pawl hi cu nan te ta dih cang aw February ni nga ni na thong na set chau February ni nga ni ah khan CRPH nan phuai na ni si i tetan cu hludaw asu hludaw cu kum nga a si le nan kum ma dih cang kei hi nanmah caka ka um cang lai a ti lai i cucaah atu kanmah hludaw amat pawl CRPH a timi pawl hna zong hi khuaro ngai ding a si an te tan za dih tak cu aw ngai ngai ti ahcun kanmah nih kan nungter cu khong la si cucaah hlan ka chim bantuk kha hludaw cu te tan nei mistake ah atu i hludaw ma pawl te tan hna hi February ni nga ni ah khan van dih cang mistake ah khan hi kongsi hi ṭhawng ngai in ṭawl hna i kongsi pi hi ṭha te a dir lo i a tang ah a cozah um lo ahcun Kawlram ṭawl hlan hi ah hin a si kho lai lo a hma kal lai lo le ne kan su phuai sasaw nih tei kho si lo a cozah hau hrimhrim kanmah Chinland Council zong hi a hlan ahcun cu kha ba yan ti na te a ṭha kho tak atu cu a theipar hi kan hmuh thluahmah le council tang ah man ci tung yan timi a cozah le upadi PVT yi umi hi bantuk hi NUG zong hi a hlan te rak kal selaw ra zong kan tei deuh lai cun sahni ta chia te kan kal kho deuh lai cucaah ralkap ti cu a cozah ralkap a si lo ahcun saupi dir kho lai lo tapung sasaw hna nih tawl hna i a phuai sasaw hna nih hin caan sau an kal kho lo cun thil pipa han tuah kho lai lo cucaah a cozah pi kha um lai i mah a cozah tang ah cun EAO zong siseh PDF zong siseh Myanmar naingan asuya tap phuai te an um tamro te an um long long ah khan a si kho lai e sauno di ka mun chim mi cu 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 a dik mi si e ti kha a dong chim ka duh ka lo Se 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 kan lom se vai a min kong ah hin tompal te van hal ka du e tua NUG kong kau hin pehtlai khan NUG na lung a tlin lonak zong khan na van chim e le Kawlram he kan theih bantuk in Burma rak ti si e cun hua Myanmar van ti si atu he vaya NUG tiin cun dothlennak tuahtu hna nih cun van ti van ti ṭhan si le Dr. Sasa nih khan a chim tawnmi cu United States of Myanmar ti ding si ko e ti kha atu tiang khi a chim peng i cu zong cu min dawh ngai min ṭha ngai khi a si i nangmah nih khin teh zeitin thla Burma Myanmar United States of Myanmar NUG khi hna pin ah khin teh nangmah nih cu bantuk bantuk an si seh law tiah khin na hei ruah ning khi a ram min khi cu Myanmar a va si ko hmanh ah khan a cozah min kan hei ti ko la cu kha bantuk ah khan nangmah na ruah ning na hmuh ning te kha van kan hrawm awk na ngei hnga maw? Si min hi ka hi min sak hi ka thiam ngai aw Pathian dawtnak he ka fale hna keimah nih min ka sak dih. Cun atu Chinland zong ah hin min sak hi ka sei un sa ngai. Atu Dr. Sasa chimmi zong cu a dik ko hmete. E number one cu ruat a haumi cu a United States cu kha ba nge Republic ti kha sa vu ko seh. Myanmar timi le Burma timi khi i fiang hmasa hau. Kha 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 fiang ahcun poi lo. Nanmah zong cu zei hme siapa United States of America nan ti. America khan ho biapi cu. A United States kha cu vai nanmah dudu kha amin kha sak ko si mu. E Myanmar kan ti lai maw? Burma kan ti lai maw? Cucu a fiang lo. Hi Kawl pawl nih hi vai an fiang hua ha lo. Hnaphek khua in an um. Hnaphek khua ti cu Mirak a vai Kawl ho si mu. Ka vai kam hi an kal le hi hi an yu ta lo. Cucaah hlan ah U Win Thein zong ka rak hal bal. Myanmar nan i ti maw, Burma nan i ti maw, nanmah hi ka ti. Nan duh ah Burma, Myanmar sa nan i ti. Nan duh ah kan cu Burma kan i, nan i ti hoi. Asia cu Burma cu maw Kawlram pumpulu huap mi min ca si lai. Asilole Myanmar cu ma si lai. Ṭha te i fiang u. Kha ngaingai ti cu ah kannih cu Burma kan si nan ti taktak ah cu mu Myanmar sa kan ti ti lai lo. Atu kan cawnmi Myanmar sa hi Burma sa kan i tim piak lai i kan cawn duh si le kan cawng lai, kan cawn duh lo si le kan cawng lai lo. Nan nih cu nan thluak te hin kan tuah pah tawn le nan duh ah Burma nan i ti thul, nan caah Myanmar nan i til thu hi hi nan yu ta lo. Cucaah federal ah kan i can te tikah hi Myanmar timi le Burma timi ko hin kan buai hmasa lai i mah hnu ah khan min ṭhat cu kan bun te lai ti hi mah lawng kha ka chim khori chim khori ni lawng ah ṭha lai ka lawm. Si si si. Si ma kha kha Pathian nih caan ṭha kan pek si ahcun Burma le Myanmar kong zong hi theih ṭha ngai ngai zapi nih hin kan theih fian lomi tampi um kho men. Cun Pinlung Agreement zong hi kum 70 le kum 9 a ting cang i Pinlung Agreement hi zei bantuk ciah dah a si ti zong hi tuchan thar mino nih a thei fiang lomi hi tampi kan um kho men. Kha bantuk tete kan miphun kong he pehtlai in chim ding le chim fian ding hi tampi um i le zei si hmanh ah tutan cu kan tlangtar kha a si lo caah khan kan tlangtar lei ah khan kan lut pah hna lai i Asiahcun kan tlangtar he tlawm kal u sih law nai ah khan CNF kha vei ah RCSS kum 70 le kum 9 tlinnak sakoro dah ka te mah ah khan vei zong kha CNF palai zong kha an va kai ve i CNF aiawhtu cu na si lo nain CC aiawh dirhmun in tutan ah biaruahnak kan van ngeihmi kha a si ko nain nangmah nih thil sining kha na theihmi tampi ṭheo lai tiah ka ruah i mah kha tampi nih khan RCSS kum 70 le kum 9 tlinnak hei ti bantuk i CNA CNF an vai tel ve mi kha an soisel ngai. Cun a ruang cu RCS cu dothlennak ai telmi an si lo. Atu tiang NCA lancawng in kan kal lai timi an si ti bantuk kha tampi an um i RCSS kong he pehtlai in le na hmuh ning he ti bantuk le CNF CNA palai an va kal vennak a ruang kha nangmah na theih tawk na hmuh tawk kha zaangfah tein sia van kan chim fian piak law na lawm ko hnga. Sia adik tu mate CNF cu kan ralkap cu si ve cu ta siapa Chinland Council vice chairman ka si CNF i an vice chairman ka si aw kha sia cun atu RCSA mu an vai kum 70 le something mu ka thei ti lo ka chinchiat ti lo mu an tuah an tuah i kanmah CNF i kuzale an thlah a si ko. Annih hi RCSA hi atu kanmah kan chairman Pu Zin Cung hrimhrim hi a hlan ah a rak ngakchia te lio ah zeidah rak ṭuan ti ahcun vai Tapong su ah hin mu NDA NDF an ti i Tapong supi ah hin maw a tui mu rak ṭuan cu. Cucaah Buchochi Zaw Sin hna khi nang le keimah bantuk hi an zin hi cu aw. Cu po khi hma ti mi ti zong um i kan okotha Pu Zin cu zong nih ka chimmi hi cu ka zong cu chim a dawl a vai a hel lai lo i mu. E nai niam te khua khan raksa cu kanmah okotha hi တိုင်းရင်းသား vai lene kai a phui si ah mi ah hin cun kan okotha tu le si Chinland Council okotha zong si CNF okotha hi mi mi sasaw si hrimhrim lo awza nei taktak mi Kawlram ah hin cu aho paoh nih hin an uarmi le an dawtmi si kha kha thei a hau aw ka ti ah khan vai sesa hmu um hete cucaah na kan kai piak lai an ti an sawm i a kaimi si kha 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 vai zia a ṭha lo cu an ti hoi zia Joseph bia chimmi hna kha zo law hi hnu hi cu vai ralpi cu a tho khomi si a thi hung ngai cang kha Kawlram a cozah ah a piang le ngai kha cucaah minung hi i piang le kho ding i bia chim khawh hi a biapi tak a si cucaah CNF hi ne so ding si lo aw CNF cu letan si de an ti tomi he an i tuk cu an an advance kho taktak cucaah CNF kong hi thanchia lengmang hlah u nan phan kho hlei lai lo a cha tain ta pawl zong nih hin i chim ka duhmi cu a donghnak ah wa zong cu ziah ve taung palong zong nih an i set ve ko si wal cara ra tho maw kha zo tu taung palong zong nih MDA zong nih AA zong nih wa cu an sia ci an ruah dia tu na sia sang pek ko sa ta cu ve ba nih RCC zong cu puan tang i rian a tuan mi zo tampi um lai sa ta so cu kan thei kho lai maw Aw khakha soisel duh hlah u ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah palai an thlah khawh i atu a rak kaimi kha mi no te si i a fit ngai kha ta. A rak kai khawh i cucu i lawmpi ding si ko lo hme maw? Ha cu zong cu si ko seh ka lawm. Mm. Siseh sa kan lo na van na van kan sorry na van kan chim fian piak e lunglawmhnak tampi kan ngei si. Biadang deuh van kal u selaw atu lio hi CDF dai control area hrawnghrang ah khan buainak tete hna kha a chuak pah video tete hna kha kan van hmuh tikah khan anmah lei holh tete khan van si tikah kan fian lomi kha tampi um i atu lio CDF dai lei i thil a cangmi tete hna te se van kan hram awk na van ngei ma zei bantuk thil ciah dah a cang timi bantuk tete kha. Si Ka kha ho ka ti lengmang. Ka ti lengmang mi a tlung thluahmah ko cu. Prophet ka si lo na te mu thil kong kha ka rak hmu cia. Kan nih kan umtu ni hi miu ni ne deta detan tara pawl hi kan puitling lo tuk le kaungsong pawl hrimhrim hi keimah tel i vai kan chambau tuk. CDF kaungsong pawl hi kan chambau tuk. I thei usih kumkhua zong kan chambau. A tuai cung zong kan chambau. Thinlung lungput zong kan chambau. Khatia khan caan a van sau deuh ahcun phaisa nei lo he ralkap zong kha nei cost ti lo tikah zeidah kan cang ti ahcun kan buai dih cang ko cu ta. Cucaah mipi nih sandah kan piak ko cang kha ta. Oh, kha khan hu kha cu bai pianthar a hau cang lai ting ka ruah. A ruang cu phaisa nei ti lo ralkap kha kan duh bantuk i kan hmuh kho lo tikah sita susong cu salai cu ka ti ah khan susong zong cu a ṭha ko na tein mu a chia ka tinak cu si lo i anmah Stalin pawl zong khan tei piak ko cu ta zeirung ah dah lungchozi cu kha ba cawng pia lai i pi tu lu thu du lo mi kha tampi kha rak um cang tikah anmah kum tling lo mi hna an susong ti kha na zong salai cu an buai cang ko khah. Cucaah khakha a dikmi si. E, ngaihchia ngai zong a si i ningzak ngai zong a si e. Cucaah a dang kanmah CDF pawl zong hi detantara acozah kan ti lai cu i ralri cang u si law mi Aung Hlaing nih atu cu a kan nehsawh tuk cang lai e. Kawl holh hmanh nih chim ngam si ti lo hi Lai holh te si ruangah ka chim ngam hi i ralring ding a si ti kha a tuinak van chim ko ning aw kai lawm. Siseh kan lawm tuk si kha bantuk tete kan rak ton lengmang tikah khan mipi hna zong hi thil sining fiang tein kan theih lo tikah kan lung kha a rak nuam lo ngai i tawi fiang tein na van chim le lunglawmnak tampi kan ngai. A karlak te ah comment biahalnak te hna zong cu van tenh pah tuah uselaw le awk ṭhami te hna um si le na van kan leh piak lai i. Ika han pakhatnak ah cun K3 si le NUG an i tonnak kong le China le KIO an i tonnak kong hna kha rak kan halpiak kho law kan duh ko ti si le mah kong he khan sia van chim van leh ding na van ngeihmi um el ma? Ah si bai na ki KIO le Taluk ne tonnak kong kha cu ṭha ṭhin ka thei lo i mu. Mah K3 si kong kha cu atu cu ka chim cang ko cu ta. NUCC nih hin ca kal kho ti lai lo. Cucaah NUCC replace a tuah kho dingmi a phuai si council a thar nainganzi u song kan tuah lai ti kha an ceimi si ko. Kha kha si. Siseh law hika hin te CCE nga tong tim phu CC dun si CDF mya ku KIA KOC ka ne le ne mya o yu ya si na ong CNA CNF ka kung i nai mala ban ti kha se le a van leh ning na van thiam khan tak ma. Ah, ka thiam tuk ko lai cu cu vai mu. Atu hi ka biathli kan chim hna lai. Ve mi Aung Hlaing zong thei pa se mu biathli sin te in meithal hi catluk kan herh ti lo. Kuang kan herh deuh. Meithal ca tam tuk cang. Minung kan herh deuh cang siapa minung minung. Cucu si minung le zenthong a si. Meithal hi a tam ngai cang. Cucaah KIA hna meithal cawk ding khi cu atu cu a caan si ti lo ee, meithal cu a za ko cang ee, ka thei ee. Mah nak cun a fit taktakmi ralkap, ral a tu khomi, mei a na khan simi ralkap. Cun one command, one control i a cozah tang ah a ummi ralkap, a cozah tang ah ummi ralbawi khalong kan herh. Tapung phungphai hi cu a nga ti lai lo. Cucaah tu biahalnak kan halmi cu kai lawm kho tak. Meithal nak kan herhmi cu kuang le zeng le ralkap ṭha kan herh ee meithal hi cu KIA hna zong khi cawk a hau ti lem lo ee ti kha van chim ka duh ka lawm. A van fiang ngai si si. Pathumnak ah ka zawn ah hin NUG kuttang pekhu yuma lei i pa tunglung pa ka pha pa pa la pha pa a pha kong ei ei hmuar mipi hna phaisa an kholh hna i phaisa a chuah kho lomi hna kha khualeng hna chuah in an fale hna sianginn leng an chuahter hna nak kha zeitin thla a hmuh kan hal piak law ti kha si mah thawngpang khan a thei ve hnga dak ma si. Oh, ka kha cu NUG te pawl NUC te pawl result si hoi cu kha ruang ah khan thiang viar i tuah cu kan duh cu. A pa to lo e pa pha pa la pa te kha vai ka chim hoi cu kong le vai cang ai le rul le vai nga he na chaw i kha kha a tha lo khu tak mi si a cozah tha te um lo a mu kha bantuk a phuai si khan tam lai i pitu lu thu kha an tem lai an tem lai cucaah khi hna pawl a phuai khi cu a bu na ka si zong ah cu yin to ye yin le ye pa ka phan te ka uar lo kho taktak. Cucaah khi hna pawl khi council a thar a van um lai i a cozah thar nih ṭha tein vai a thiam hlim te ra hau lai. An um sele ṭha te um hna seh pitu lu thu do khan pek tuk. Phaisa nei ti lo tikah kha bantuk thil kha chuah lengmang ko cu. Phaisa le ne ana ruangah khi khi an hrut dih cang lai i hman awk an ṭha lai lo. Mipi khan buaiter lai. Cucaah hmailei cu acozah ṭha te um lo ahcun kanmah tu i Chinland Council tang a ummi phuai hlei kua le ne kan phuai si zong hi zei ruangah dah atu hi a van ṭha thluahmah ti ahcun ti council tang ah acozah acozah ta na ka kuizi wunci thana ka kuizi wunci thana ah defense negotiating team an ti le mah tang ah te cun um le dang ho a ṭha cu. Cucaah a du po i ummi pawl hi cu vai sakasa donak ah ṭhenhnemnak i mah le mah i buaitenak he a tam deuh lai e ti kha mah hihi van chim ka duh ta si ka lawm. Sisek na lawm. Sisek na lawm tuk biahal nak te van kan leh piak e. Vaya biadang deuh van kal u sila tunai na bia hmasa na van chim bantuk khan meithal nakin minung thazaang le zenkuan kan herh deuh na van ti bantuk khan atu kan bia kan theih ning ah cun CNF CNA zong nih hin minung thazaang i ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin minung tete hna auh hei ti bantuk lak hei ti bantuk te hna zong kha a tuah pah khate cheukhat ahcun a phunzaimi te hna zong an um hei ti bantuk cun Falam lei kan unau hna zong nih Falam peng ah CNF CNA nih CNA luh ding he an sawm hei ti bantuk bia le hla te hna kha um pah i i kha kong he pehtlai khan te sia thong fiang deuh le thil sining fiang fai deuh van kan ruah ding na van kan ngei hnga maw zaangfah ten? Si. Hi ti hin si lai. Atu ralkap cu recruitment cu tuah hau. Recruitment tuah hau i kanmah kongsi zong nih policy kan nei ko. Kha policy account the phaw ding kha ka kuzi wunci thana nih a tuah te ding kha si. Ka kuzi wunci hna le ka kuzi wunci thana i tawun neitu mu pawl nih an in chim te ko lai. A rau hlan ah mu. Hi cu kongsi lu ka tha nen cu chim ah ka duh lem lo. Cucaah muara ṭha te kan nei i council muara ning te i recruitment te hna tata ti hna kawl hna zong um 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 te ko lai. Ka kha ka kuzi un si thana le ne khan ṭuanvo lakmi si nan thei te ko lai. I ralkap cu kan herh taktak. Kan ralkap hi tha fiang fai te kan nei lo ahcun acozah zong kongsi zong a him lai lo. Cucaah a caan caan ah mipi nih nan duh lomi zong kha kan tuah caan um te ko lai. Zeiruang nan duh lomi cu kan tuah caan um kho men ka timi cu mu ne baung i te kan tuah ko na tein minung cu vai nan duhmi lawng te kha a si thlu lai lo. Natein ni lan ṭacia tein simin sikan tein tuatu kha kan nih kan i zuam ding kha si. Cucu hmailei ah ve te san ya ka kuzi un ci tha na hna nih ve an chimmi nan thei te ko lai o kai lawm. Siseh kan lawm. Si cuti sia cun kan lai social media khan a van lang tam mi cu MDF hruaitu hna le AA na tong CDF Palewa hruaitu hna le AA na tong hiti bantuk tete kha media cheukhat ah khan kan van hmuh pah hna i MDF kha cu an vai ton zong ah khan vai ton ding kha si ko fawinak khan cun i Kan khuaruah a har deuhmi cu kan lung a um deuhmi tu cu CDF Palawa ah CC tang i a ummi CDF Palawa hruaitu le AA na tong hei ti bantuk te hna kan van hmuh tikah khan mipi kha kan i fian lomi kha thil tampi um. Kha kong he pehtlai MDF zong kha va si sehlaw CDF Palawa kong zong si sehlaw sia na hmuh tawk le na theih tawk kha na van kan ruah khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Kei cu zia e e u thu bu chu thu mian he an ton mi hi zia Bawi Jesuh he ton man an ruah kei cu zei wa ka rel lo e zeihmanh ka rel lo kei cu zia phaisa kan mah ca chimpi ni ca zong ah ve chatluk pi cu kan ṭhen hempi lai lo a ruang cu e e nih mah hna ton duh mi cu amah ku cu cu si ko lai cu ta e e caah a ṭhenhem tuk ruangah e e nih a ton ko hna cu ta mah kha i lawm tuk ding a si lo Ai tawnmi pawl hna zong kha ka zoh hna le Thuamia nai kha an ṭi tuk le khan hna luala nih Kawl ve Laitla kan uk lai ti kha cu Palewa CDF an si zongah ve MDF an si zongah sal lungput kan neimi kha an i ton lio i an umtu ning kha ka zoh hna le ka ngaihchia kho taktak. Mah ah an i tonmi hmanthlak ah ka hmuhmi ka tabaw cia ngaimi cu pasal leader ka timi cu mi thau mi a thau ngaimi pa kha U Saw Mya an timi si kha. U Saw Mya cu ese te um ko. A dang pawl cu NDF pawl an si zong ah Palewa an si zong ah Thumya nai cu Pathian an ruat hnga ka thei lo. Eh eh kha kha ka lungrek a vai khi ka lung a ṭha lo hrimhrim. Cucaah MDF pawl nih Ṭhumian an tonmi kha cu September thla ni kua 2025 khan a um cang i mu. Mah lio ah kha Ṭhumian nai kha Palewa cu Lolo se cu ka ram a si ti i Ukraine ah tuah tikah a van tlong thluahmah Kalaran pi cu a van kal thluahmah le buai rak tlung an ti lai an dong cio le si ko lai kha. An i tawn i uara ca pek hna lai cu amah caah Ṭhumian nai caah biapi takmi si mu. Eh kha kha kanmah Chin history ah hmuh duh lo ngaimi Chin history ah ai daw lo taktakmi thil kha kan tuah ti kha philh lo ding a si lai. Hmailei ah hi hnu ah kum 20 hna ah kan fale pawl nih an rak zoh te lai i an thei te ding kha si. He kan tawnmi mipa hi a kan daw taktakmi si maw? Chinram hi a kan daw taktakmi si maw ti kha ṭha tein hlathlai hau. Cucaah MDF hna cu mah an tawnmi kha thlanga si cang i an ralkap zong cu atu cu an um ti lo khan kha si ko sata an zam dih cang le e an tawn zong ah mipi nih an duh ti lo hnu cu Thumia nai ma biapi deuh mipi ma kha thei ko na seh MDF pawl zong cu zeimah ciangkua lo mi si ko kha a luang cang e an ralkap zong he an ciangkuang ti lo. Cun Palewa cu kanmah Chinland Council member a si ko. Natein Palewa ahcun AA kha um tikah mu mah kha an duh zongah duh lo zongah kha an tong le si ko lai cu. An tong i zeipipa cu i cei ding si lo i kha i tong cu khong kha si ko lai. Cucaah Thumia Nai nih Palewa CDF cu a amah tangah a chia duh tuk lai hme teh. Nate tuni tian cu ve Palewa CDF nih an duh lo. Kha kha si ko. Eh Ochozi hna kha an tuah veve tikah khan an i tawnmi si ko i seiwin sa ding lo e ti kha mipi sinah thawng van thanh mi si. Ka a sau tuk ve cang cu an i tawnnak kha sau tuk cang cu MDF oh. an i tawn kan i tawnmi si a luan cia mi si le zeipi ba si lem lo. Ka kai lo. Siseh sa kan lawm sisi. Cuti sia cun amah CC member a van lut tharmi CDF nguan kongkau he khan pehtlai in tlawmpal te van hal chap ka duh i mah khakha cheukhat nih cun he CC nih pe an lem soi tuk hna cu an vei tuk hna cu ti bantuk pawl kha a chimmi hna numi CDF ngawn CCE an van luhnak kong he pehtlai in thil sining fiangfai deuh te khan na van kan chim khawh cu sak na lawm tuk hnga. Si, cucu sewin sa ngai ding si ka van chim lai aw. Hi ti hin si. Ngawn nih hin Chinland Council lu ding hi an duh tuk si. An duh tuk. Kanmah cu a lu duhmi kha kan cohlan le si. Mu, e kanmah cu an lu tikah kan i lawm ko. Kan i lawm ko. Kanmah nih zeitindah kan lemsoi lai a phung si lomi. Anmah ngun nih khan lu an duh tuk. E CNF CNA hman han si lo. Kei ka sinah han ra. Kei hi myo nih data i kaung song ka si tikah mu. Myo nih data rak kaimi duh ka tha ka si cu. Eh, ah Chinland Council kan luh duh ee an ti le ka sin ah an ra i keimah nih ṭha tein lancawng ka pek hna. Ah nan luh duh ahcun hiti hin tin si lai, hiti hin tin si lai ti kha kan tuahmi si. Cucaah ngun pawl hi tuta Chinland Council ah an luh khawhmi cu an i lawm kho taktak. Kanmah zong nih vei zeihmah i elnak um lo tein ṭha tein kan cohlanmi a si. E a phoi hlei kuanak sang kha mu, phoi hlei kuanak si. Anmah dai pawl kha um rih hna sehla tu cu phoikul kan si lai i hi phoikul hnu cu myo ni nih data data hi phoikul hnu hi cun um ti lai lo khakha donghnak si te lai kha si. A hlan ah ka rak chim tawn i Chinpi nih hi cu myo ne pakul ah sia ding a si e ka rak ti tawn mi kha khakha dong ho kan saduhthahnak ca si cu. Cucaah khakha Chin le Kawngsi nih an lemsoi ruangah ti cu piangpian a si mu. Anmah ngun tu nih khan an duh i atu cu Pathian nih a bawm hna i an duh a tling cang i anmah ca zong ah ṭhahnem kanmah Chinland Kawngsi caah Chin PT soi caah ṭhahnem ngaimi si e ti kha van len ning law ka lawm. Si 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 kan lawm tuk sia. Falam lei kahdohnak kongkau kha van kal pah usih law cu hnu ahcun comment biahalnak te hna zong cu um si le khan van tan pah ṭhan lai i Falam peng kahdohnak hi tu hi thla thum thlali a tling cang le hi chungah hin ralhrang lei zong thi a thi mi le hliam mi le hriamnam lakmi hei ti bantuk tete hna zong hi tampi a um le chim awk ṭha hnga maw keimah cu ka thei lo i nangmah sia van ruat te hnik law ralhrang lei a thimi kong he pehtlai cun CC zong nih khan kan hnulei ah khan thanhnak kha tlawmpal cu an van ngei i hi chungah hin teh Falam lei kahdohnak ah hin teh CNF CNA le CDF cheukhat lawng maw an si maw CC tang i CDF dihlak an tling kho maw cun kanmah lei kanmah lei ralkap hna he teh a thimi kong he pehtlai nunnak a liammi hna kong he pehtlai hna in teh zeital van chim awk a ṭhami hna um maw si nangmah nih a ṭha na ti tawk te kha hmasa bik van kan hrawmh law kan duh ngai ko. Si ka lawm. Oh, ralpi cu tho cu ta Falam ah ralpi tho i mah ralpi hi herchet a khamtu hi ka chim lo ko ca lai kanmah Chinland Council tang a ummi Chinpi sua ṭap huan si aw CNF CNA tel in kanmah Chinland Council ah telmi ngawn tel chi in phui hlei kua ni pei kan kham hi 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 mu ka tha te ka chim lai line cung zong ah hin kei cu aw kan i rual sol lai lo CB zong anmah CNO CNDF zong kha an i tel ve i mah ruangah hin anmah cu cuzat lawng an i tel le anmah cu ral hman tu duh lo e cu e kha ba nge ti hi chim ka duh lo ral kan tuk lio caah lungrual seh tiin zeipaoh hi kan i sum ko natein a caan caan ah cheukhat media ka zoh tikah anmah hna khi vei i lantir an sin lonak pi ah khin i lanter ti khi tampi um tawn le ka ning zong a zak i ka ngei zong a chia ngai. Kha bantuk media hna i kha bantuk a ṭialmi pawl kha Pathian nih a duh lai lo. Biatak tein a cawlmi khi kanmah Chinpi sua ṭap hoi kan si mu. CNA nih a kan a kan hoha khi aw. CNA nih a kan hoha ti cu kanmah a chiakhan upade vei kanmah i upade ning te a si ko. Anmah nih khan kan usang i ṭamhmu an ṭuan i atu Falam tlaihpui cu kan kalpi. Phoi hlei kua kan i tel dih mu. Tampi ralkap thazaang atu hi a tam cem kan thlanak caan a si. A rak kaimi zong hi Sakasa lei zong hi an tam cem. Atu ta hi mu Chinpi ahcun. Cu ve bak i kanmah zong hi her che kan ti. Phoi hlei kua kanmah CDF Mara zong kan ka le atu cu hma zong kan i put i pakhat pa hna cu kanmah CDF Mara hna hi ka ka ngaihchia ngaimi cu a mit pahnih hi khua hmu kho ti lo tu hi suizung ah kan chiah. Kha cu ti ka chim ahcun nan lungpem ko lai tin ka ruah. Naite kha mu naite ah kanmah CDM Mara pa zong cu cu kan si. I a thimi hi zeizat dah kan si cang ti hi ka chim duh lo aw. Kanmah hna cu Victoria camp ah kan nau le vei kan ralkap pawl vei Falam ah ral tukmi pawl rua rak phan tikah rua hna kan khum lengmang ti hi zeizat dah kan thi cang ti cu ka chim lai lo. Hi kan nungnak tampi kan pek cang hi cucu ka chim ko lai. Cucaah hi bantuk ah khin vei online hna ah herhhual lo hi au hna hlah seh. Lungrualnak tu kha tuah hna u. Ṭha te kham khawh kan i zuam lai. Nang le kei ye kan i ti lai lo. E puai a di tuk tikah cun an holh a tam deuh ah cu kan holh a tam deuh ah cu kan chim te lai. Puai a di ri lo i Pathian nih zeitin ah kan bawmh khawh lai kan ti lio ah i rual lonak ding bia hi pakhat hmanh chim kan duh lo ti kha donghnak ah van chim ka duh. Cucu si ko seh kai lawm. Sisia na van chim le se tlamtling tein nan i telnak kong kha ṭuanvo ngeitu lei nih na van kan chim i mipi zong kan kan lung a fiang ko lai tiah ruahchannak ka ngei i le atu hi na ti bantukin nunnak a pemi hna zong cu zeimawzat kan um cang hna i le tutan Falam kahdohnak kha zeitluk in dah a biapit kan tei lo si ahcun zeidah a chuak kho ti bantuk tete kha mipi nih khan kan fian chinchin nak hnga ding caah khan hi tluk kan zei ruang dah anmah lei CNDF lei zong siseh cun CC ralkap lei hna zong nih siseh law a si khawh chung in an van kham i nunnak zong zeimawzat an liam cang. Hi tluk i fak i an khamnak a ruang hi tei hna hlah selaw kham kho hna hlah selaw zeidah a chuak kho ding si i ti zeitluk in dah a biapit timi te kha sia van kan chim fian piak chih khawh ahcun kan lawm tuk. Si ka thei hmete natein mu siapa mi Aung Hlaing nih a thei sual lai. Mi mi Aung Hlaing ai timmi kha fiang tein ralbawi pawl zong nih kan chim dih cang i vai natein Ka hin chim ding hi ka duh lo. A toinak ka van chim ahcun hi ral hi kan kham kho lo ahcun Chinpi dihlak cu a lak ṭhan dih lai. Kha ka fiang mi si. A ruang cu Surbun le sei um khi. Surbun le sei um i khi khi a biapi tak mi si. Cucaah tutan hi kan kham kho lo ahcun Chinpi miopai lawng si lai lo. Ṭawngpai vialte zong khi a lak ṭhan dih lai. Cucaah hi hi cu A te khan i kan kham hrimhrim a hau ti kha mipi nih an theihthiam ding kha biapi ngaimi si. Ka lawm. Siseh sa kan lawm. Se tu kha vai a comment zong ah bian van hal mi pakhat kan van hal te te ka ti mi pakhat cu tu Falam ka na CC lei i a ummi ralkap cu tam ting tein kan tel na van ti ama CB lei hi te ta chunnak ah ai naih niam bik ah CDF Zoland hei ti bantuk an i tel kho maw an bawm kho ve hna maw silo khi ka an hawi le dang CDF Mindat lei Matupi lei hei ti bantuk MDF lei hei ti bantuk lilan hna zong cu te tutan Falam kham ka dohnak ah hin thazaang hna an chuah kho ve maw anmah hna an van tel kho ve maw anmah lei dirhmun kha zei thla an lawh ti kha sia fiang fai deuh thei kam van duh le ma kha van kan chim. Si ko seh. Zoland PDF cu Falam ah an ra lo. Zoland PDF cu Tidim an um ko. Tidim lei khi a caancaan te cu a kan kahpi tawn ko. Cucu a si ko seh. Cun CNO, CNDF hi Falam lei hi kanmah he hin an um ve ko. Zeizah dah an um ti te hna, zeitin dah an um ti te hna cu ka chim lai lo, khakha aa dawh cat lai lo. An um ve mu, khakha si ahcun a za i. A dang paoh cu ahohmanh CB member an um lo mu. Kha CNO, CNDF te khi kanmah he cun um ve. Cun khika lei khi Zoland PDF cu Tidim lei khan um ve i anmah te lawng cun si ko. Biapi cu kha kha ka chim ahcun a za ko lai aw. Anmah cu e kha bai nga ti kha ṭha lem lai lo a siapa. Si se si se si si. Si atutan ah hin kan theih bantuk in Falam peng ah kahdohnak cu um i Falam ah lut kho lo ding in Surbung ah phan kho lo ding in Chin ralkap Chinland Council tang ralkap le vei nih CNDF nih a si khawh chung in an van kham cuahmah lio cu a si le I mah hlan ahcun si kan theih bantukin CB le CC hei ti bantuk, CNDF le CNA hei ti bantuk kan buainak le online tein ha i siknak hei ti bantuk kha tampi a rak um tawn i atu i ralkap hmunkhat te ral an van doh hnu hi cheukhat nih cun i soiselnak le te hna zong vum pah hmanh sehlaw upa lungfim deuh pawl nih cun atu bantuk dirhmun ah han cun an hmurka an cip deuh ngai i tutan i hmunkhat te i ral kan doh ṭinak nih hin hmailei ah te lungrualnak taktak i funtomnak taktak hi a chuahpi kho la ti hi sia na zum maw nangmah na hmuh ning ah? Ka zum he te kan rei a thei ti hnu ah kan si a fak ti hnu lawnglawng ah kan i kom lai. E atu cu kan rei a thei ti cang. ဒုက္ခအတူတူခံရတယ်မို့မန်ဟွာခန်ကန်ထင်နုခါနိုင်နေ ralkap hi an do le man ko hla te kan ralkap hi san tha ko e keimah te le ခေါင်းဆောင် pawl kanmah ခေါင်းဆောင် pawl ruang he kan si ko e zeiman si lo ralkap cu hla i do cia si ခေါင်းဆောင် a ti mi pawl hi ho kan tha lo cucaah နိုင်ငံကြီး ah hin cun sau deuh i khua ruat hau i နိုင်ငံကြီး ah lo lo se kan dihlak i kan i fumton kho lo hmanh ah raltuknak ahcun bu khat e kal kho ding si ko cu. Pe kan nau le vei kan hawi le pawl nih hin a dang phu dang pawl nih hin CB kan ti ko lai cu. နိုင်ငံကြီး hi an sensitive cu tuk cu. Kan nih cu kan ti ko. Anmah ခေါင်းဆောင် pawl hi kanmah hmunhma ah hin an duh pawl ra ko hna seh kan leh khan ko. Anmah tu cu si lo minda complain hai kan duh pawl kal hna usih law an duh hoi lai lo. Khakha biapi tak mi si. Cucaah ခေါင်းဆောင် pawl hi anmah CB ခေါင်းဆောင် pawl hi an ralring deuh hau lai. Tha te khua hi tampi an ruat deuh hau lai. Nang le kei ye cu kha bang i ti hi tha lo aw. Ral te hi tha tein tuk ti usih. နိုင်ငံကြီး te hi cu dusa dusa tein vai kan i hawikom te lai i kan i naih lam i kan i tlong lai i kan i ton lengmang lai i mah lawnglawng ah poku khi ma ti a min ti cu um cu keimah nih atu hi min da complain ha hi ka duh po in ka kal lai i ka duh po ti cu zalong te ka kal lai cu aw kha ka ra lai an ti lai ka kal lai an mipi an mipi hmai zong ah khi bia ka chim kho lai cu kha CC ane che zong khan mipi hmai ah ka chim ve lai cu CB ane che zong kha mipi sin ah ka chim lai cu cucu ane che kan chim tikah mu CC zong nih an duh then lo CB zong nih an duh lo cucu a ṭha lo ngai mi si mipi sin ah kan ane che te hna kan chim ngam lo ahcun cucu mi ṭha kan si lai lo a tluangtlam mi kan si lai lo cucaah mipi hna hi duh tuk i hin zalong te hi bia hi chim kho na u sih law anmah zong na hi ra hna seh kanmah Mara ram hna zong hi CB pawl zong nih vei ralkap a si lomi an khongsong pawl zong hi ra hna seh naingai hna van haw hna seh Zotung lei zong khi ra hna seh naingai khongsong pawl khi cucu ka duh ngaimi si kanmah zong nih Mindat lei kal u sih law naingan zi hna zong hi hawpio puai tuah kho hna u sih tiin ka duh anmah CB le nih an re di lo cucu kan ram ah kan cu cu ti lengmang cu si ralkap tu khi cu kan duh puai va kal ca tha lo mu aw khate kha puan li min ta mu ka um deuh seh law a ṭha lai. Cucaah CC zong ah CB cung zong ah Pitu Luthu sin i kan ra Pitu Luthu sin ah hin ṭha te bia chim ngam ding hi atu tiang kan ngam lo. Kan i seichia lo ruang ma sing ha ka thei lo mipi hi kan ṭi rih ko siapa kha si seh cu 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 ko seh. Si si. Sen a van chimmi bia te khan a van dik tuk mi cu si sifah kan tuar hnu ah harnak kan tuar ṭi hnu ah kan sinak kan i theithiam kan i lungrual kan i daw na van timi te kha ka van ka thinlung ah khan a van tang ngai ngai si. Voi tampi raldohnak lawng a si loin zei bantuk pumpak kong chungkhar kong zongah mi tampi nih an ton cangmi a si i cucaah cun tutan i Falam peng i ral kan van dohṭinak le vei ah nunnak kan van piakṭinak nih hin hmailei ah kan karlak ah dawtnak le i theihthiamnak tampi a chuahter lai ti tu hi kei zong hi ka thlacamnak le ka saduhthah nganpi si timi te zong kha van chim ka duhmi si. Le kan lawm taktak kha atu YouTube lei ah va vana timi mi si si a dirkamnak ah dollar fang li le dollar fang nga super thanks peknak ah na van kan dirkamh i kan lawm tuk timi te kha vai ah van lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. Le hika hin biahalnak te kha van tanh ta usih law. Hi a cunglei zong an van in hal cangmi si le kan van tanh kho lo e. Biahalnak TNLA MNDAA hna nih SAC an rak tuk hna i a rak hma a rak kal tuk bantuk khan Ketiri sin hin biatak tein hmunkhat ah tu ko hna sehlaw lo hma a kal deuh hnga lo maw? Asiloah mah le hmunhma cio i i doh ko ah dah a ṭhat hnga ti kha an van hal le na hmuh ning sia van kan leh piak la na lawm ko. Si, a hlan ah Kukan te pawl nginawng tung phaw nih an rak tu lio khi cu Kawl ralkap kha darong timi kha an tabo pau lo le. Mah lio cu kan tei tuk hme te atu cu Mi Aung Hlaing nih darong cu a tabo pau tuk cang le. Foi le bai i kan hma cu a hlan bantuk a kal ti lai lo. Kha kha cu. Cucaah an theih hlan ah te hin tuk dih cang u si law ti atu cu taung palaung pawl le MDAA le pawl cungah he ka chin na lo kei cu ciang khan pi khan rel sol le dang ho ma lio ah khan vung van tuk ting hna selaw ram kong hna kha bui hlan hla selaw pakhat le pakhat kha bui hna hla selaw kan tei cang lai tu hi a di cang lai atu cu a si kho ti lo anmah ram zong kha him hlei ti lai lo khi o cucaah tu hi cu tingkhan sa te kha kan i lak than le tingkhan sa lak ti cu kan ni na hnu ti si ni na pi da ma hnu kha a thare van tho than ding khi cu a ka hal mi pa ve David Lian ve a ve zei zei kan ti ngai na hmai kan khap lo cucaah ve kan thinlung hi a ṭha lo le atu cu a hlan bantuk i a rang kho ti lai lo ee natein atu cu kan i fum ton kho te lai i an tuk ṭi te lai i dusa dusa tein kan tei te ko lai ee ti kha van le ko ning law cu cu si ko seh ngaihchia ngai si. Siseh sa kan lawm si. Asia cun dang deuh ah van kal u si law kan hnulei kha atu CDF Mindat hruainak kan kal CDF Mindat Matupi Kampala thei ti bantuk i fonh ton in CCU ti bantuk ma si CPA he ti bantuk misima kha amin kha ka van sin chia deuh lo e kha bantuk te kha anmah le anmah kha i funtomnak kha an van CB chung i a um cia mi lila nih khan mah le mah i funtomnak te kha an van sermi te hna zong kha a rak um pah le kha bantuk kha te zeidah a sullam si hnga zeidah an duhnak si hnga cun zei bantuk tiang dah ṭhenhem santlaihnak a ngeih hnga nangmah na hmuh ning le thil sining fiangfai deuh na van kan chim khawh cun sek na lawm tuk hnga. Vei mu, kei hi CJDC a tuah cung ka rak nei cang le lunge kaung song deuh pawl hi mu a phuai si thong lawng hian uar le a phuai si hman ding han i tim lem lo. Cu te cu vei kan chambau nak a si. A phuai si cu um lengmang le a ciang kuang lo. Cucaah CBT cu organization si lo cu ta. A hlan te ka chim cang CB cu organization si lo. CG Mahamei cu khong kha si hi hi cu zei pipa si lai lo ka ti cang. ICNCC te cu um le vei zeihmanh ca tuah kho ti hoi lio le Aizawl te ah cun um cu khong le cucu a si ko. Khatia khua khan ruat an ruah hoi le CN, CNF CNA hi an uar ngai rua. An chim lengmang ko ka hoi le pawl can si ko cu. CNF CNA hi phio i a thar hna dir can du ko cu. Kha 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 bia thli si aw a ho dah si ti cu a min ka chim lai lo an tam ngai. E a um ciami CNF CNA hmanh hi her cheti kan nung ter i a ṭhawng ni ah kan tuah i mam ha kan ti kho lo ah A thar an dir hoi cu lo bak kan si. Cucaah mipi an tem lai. CPU ti si ah Chin People's Union an ti. Cucu nainganzi saya ochozi a phuai ma si asilole tawlhazi a phuai a si ma si ti cu an fiang hoi lo. Hal ding zong ka duh ngai hna, an fiang huaha lo, an tuah cu khong le si. CNF, CNA bantuk han an duh rua. CNF, CNA hi a piang i an duh rua. Kha bantuk hna kha zei pipa si lai lo. Cucaah CDF Mindat khi a um ti maw ti zong tu ka fiang ti lo. CDF Kanpalet, MRO an timi Matupi Revolution a um ti maw? Ti zong ka fiang lo eh. Dai CDF zong hi ti tan te an um fawn lai. CPU, CPN ti fawn lai. Cucu a fiang tuk lo mi si. Cucaah khua khi khongsong pawl khua an ruat deuh a hau. A phuai sin he ṭhawng cu khong lengmang ni si lo. An min zong ṭha te sak a hau. Zeidah kan tuah lai ti zong ṭhat vai sui a hau. Zeidah kan duh ti zong he a hau. Mi nih an phan tikah an lungfak hoi lai. Cucaah khi khi a ciangkuang lo taktak mi si. Kei zong cu ka lung kha dong tuk le vai phuaisi pung hna a thar in sui ṭhan i Chinland Council kan hman i phuaisi pung hi kan hrawh ko lai kan ti cang kha mu. Kan lung a dong tuk cang le a her ah cu kan hrawh lai kan ti. E a thar kan sui lai i mah hnu ah cu kan hrawh te lai kan ti. I fum tawn ta ding ah tu cu a har chin lengmang. A phuaisi a tam de deuh, a har de deuh, a tam de deuh, a buai de deuh si ti. Kei cu mah kong hi vei ka lung chungah ka ruat huam ti lo. Cucaah CNF CNA bantuk an duh le si ko lai. E an tuah lai e an buai hui lai e zeidah cang hui lai ti ka thei ti lo. Cucaah ICNCC zong nih le zei a tuah kho ti lo. NUCC nih se le atu cu a tuah kho ti lo ruangah NUCC caka i K3C pawl nih an tuah an tuahmi cu a rak dir te lai. Khakha si i CPU CPA ti cu ee kei cu zeidah an tuah ti zong khi kai fiang ti lo anmah zong an i fiang ti lo ee cucaah zeidah an cang te lai ti hi a chim zong ka chim huam ti lo. Chim ahcun hi hi cu ni khat chung hi ṭha tein to i ka chim ahcun mipi an lungpem lai. Atu lua tein cu kha bai nge ti khi cu bei a te sei sim pia ding hi cu ka duh lem lo e ti kha mu. Cu lawng cu si ko seh ka dong. Siseh sia kan lawm. Sia cun kan tlangtar a donghnak lei hei kal pah usih law vaya Chinland cozah hlun le cozah thar ti bantuk kha vaya bial hla te kham pah lengmang. Le Chinland cozah cu nai ah khan a thar kha i thim te hna kha a si i thawngpang zong kha tlamtling te an van thanh cang i a cheukhat nih tutan nih a ṭam hnihnak Chinland cozah i thimnak cu zei kan ti la duh ning le ruah ning a si lem lo hei ti bantuk tete a khi ningcang lo in a kalmi hei ti bantuk te hna zong ka um pah ti bantuk kha an chim pah lengmang siam hi he chim awk na a ṭha hnga maw Chinland cozah thar he zeitin dah a dirhmun a si timi te kha na hmuh ning kha theih kan van duh ngai. Si ko. Na chimmi kha a dik ko. Eh, kanmah Chinland Council hi zeitluk a buai zongah, zeitluk an ka sa zongah a tlu kho lo ni nak cu Pathian ruangah a si pakhatnak. A pahnihnak cu Chinland Phuaisipung a chekhang upade 2023 ruangah a si. Phun hrampi ruangah a si. Eh, a kal kho ṭhan kan ti lai cu. Atu na chimmi kha a dik. I natein a chekhang upade ṭha te um tikah atu cu ṭha tein a kal ṭhan kho lai. A hlan ahcun vunci ṭha kha 14 a rak um i 14 cu kan duh ti lo ti a hlan ka chim cang kha pasarih ah kan tuah i pasarih hi cicilili te kan tuah lai kan ti tikah a hlun pawl hi atu lawlaw se cu an tlawh pahnih lawng an tang. Acozah acozah a hlun cu pahnih te lawng an tang i cucu a ṭha lo ngaimi a si. A hlun ah khan a zichi a nei taktakmi upama van chim ah cu mu vei Pu Rubin kha Pi Thei Wun ci rak ṭuanmi Pu Rubin hna kha keimah ka hmuh tawk ah cun a herh ka ti ruangah tu ka chim mu keimah ka hmuh tawk ah hin Pu Rubin hi the whole Chin ah hin a zichin nei a rak nei taktak mi si. Kum hi chung kan ṭuan ti ah kha mu ka zo hna i vunci hna lak ah hin vunci chotel in cabinet takhu lo ah hin hi Rubin hi a zichin nei tak mi si. Cun mah zong cu a cong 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 ah bo a rak tel kho ti lo le Ka ui ngai si keimah personal te mu personal ka chim mi si ka ui ngai mi si. I zeiruang ah dah kha bantuk kha thil kha ai thlen kho kan ti ahcun Politic cu keimah ruatnak le nangmah ruatnak kha ai dang lai cu. Keimah nih Chinram hi ṭhancho selaw Luto lukong hi ṭuan hna seh, kanmah kan ṭuan lo zongah poi lo ti thinlung kha kei cu ka neih. Nangmah nih a si lai lo. Ah, ṭuan hrimhrim ka duh ve. Zei ka vision zong um lai lo. Voi khat tal cu vunci ṭuan zong cu ka duh ti bantuk zong kha an um kho men. Aw, kha bantuk ah khan kan thinlung kha nai ngai ti cu cheukhat cu panya simple kan ti lai maw? Dirty politic an ti le a thiam hrim lomi nai ngan an ti le dirty politic ti cu minung nih kha kan tuahmi si mu. Minung nih kha kan thiam hrim lo tikah politic kha dirty ah ai cangmi si khi kha kha cu kha bantuk a um tawnmi si. E tu cu ka van tuah thluahmah cang e ve van ṭha lai i Zeiruangah dah a thiam takmi, bochan taktakmi minung an um lo zongah a kal kho lai ka ti ahcun kanmah Chinland acozah sa Chinland Council si zongah collective collective leadership in kan kal. Supaung khong song hui kan kal tikah mi ṭhalo an si lo ahcun a za ko siapa. Kan acozah pawl hi mi ṭhalo an si lo ahcun a za ko. Cucu rak kan theithiam piak ko. An fim tuk lo zongah, zei pipa an si lo zongah, mi ṭha lo minung an si lo ahcun acozah cu duhsa te an kal ko lai ee ti te kha cucu van chim ka duh. I council tu hi cu a rak ṭha tuk cang. Kanmah council hi cu atu i hmu a thar kan nei le atu i hmu a thar hi rian ai zuam takmi cun ve a thiam a fim ka tinak si lo i mi fel a si tikah Council hi cu atu cu kan ṭhawng. A hlan ah council cu a let kan ṭhawn deuh. Zeiruang ti si atu hi pa hi cu bantuk minung kan nei khawh tikah cun a pahnihnak cu kan ukatha zong kai he um cang. Khakha ruangah mu a hlan ah cun vei ukatha li le America na pei a du ruangah si lo i ka kha a um. Du ka tha ti le Aizawl a um. Kei pi lo ka si tikah mi chambau ka si tikah a ciang kuang lo. Kanmah kawngsi pi kha i tukum hi kawngsi hi a tha ṭhawng i kawngsi a tha ṭhawng ko ahcun a cozah zong kha a der zong ah kawngsi nih U Saung Lai Nyung a che kho upadi hrimhrim ah U Saung Lai Nyung hu kan pekmi a si ko i kan dirkam lai i an kal ko lai e mipi nan tha chia hlah u law ti kha vai forhfialnak ka van duh ta la si ka lom. Si si sa kan lom. E atu yun chi chau thar hi te sia zapi zaran nih kan theih tuk mi si lem lo. Pupa Thang kha kum hnih a tuan ni kum hnih tuan chung atu a tuan mi zong cu a tampi bu um lai i le atu a thar hi te mi zei bantuk dah si mah hlan ah te zei bantuk dah rak tuan hei ti bantuk pawl kha vaya a ruang cu Chinland cozah pi i Wanchi Chok pakhat a si tikah mipi nih mi zei dah a si ti kha kan fian a har ngai tiah ka ruah le na theih tawk te kha van kan chim kho lo kan lawm ko hnga. Si, a si ko. A min cu pahnih a nei mu. Myo That ti zong au kho si, Myo Thai ti zong au kho si mu. Ani hi Lula Paing a si cang. Kum 40 a si cang i cucu Lula Paing ti nak si mu. Lunge si ti lo. Cu ti cu pakhatnak ah. E, ani hi Palewa i Sami Myo lei kap khi si. Sami data phe lei kha si. Keimah nih ka theimi si. NLD ah hin a rak no teo lio ah khan NLD a rak ummi si cang. Ani hi nainganzi NLD party nainganzi ah hin cun bai tuan te rak um cangmi si. Cucaah Hluttaw ma zong kha voikhatnak kha Pi Thawng Su Hluttaw ma rak si i atu cu voi hnihnak cu Pi Ne Hluttaw ma kha a rak si. I anih hi Bible sianginn amah Kerala ah hna kha Bible siang ah rak kaimi si. MDiv MDiv zong kha a dihmi si. Secular lei tu khi cu ka thei lem lo. Degree zong nei lo in um kho men. E Bible lei kha MDiv tiang kha mu a rak kaimi si mu. Khate kha pinyazi lei cu siselaw nainganzi lei cu NLD party kongkau ah hin cun tu a hme ve a ngakchia te a rak tel cangmi si. Khate kha si. Cun keimah nih ka hmuh dang ah hin cun mi ṭha lo a si lo. Mi ṭha lo in ka hmu lo kei cu. Cu te cu rak ka pawm piak ko. Mi ṭha lo a si ka ti cang hnu ah hin cun a dih cang. A hman aw a ṭha ti lo. Cu mi ṭha mi ṭha lo a si mi ṭha lo pa a si lo ti te kha mu nan to pa kho cu. Cucaah mipi nih nan theih duhmi cu vei a dik ko e. Cucaah kei cu ka ti ko uh, Supawng khongsong hmui a kal te ko lai i a ṭha te ko lai. Hlan i acozah bantuk an si lo cu. Atu i acozah cu kongsi nih hin nainganzi ana cu kan chuh dih cu. Cucu a kan ti pa tawn nih nanmah kongsi poah ana nan i lak dih en ti lak lo a ṭha lo. Kan lak lai. Nainganzi ana cu kongsi a um dih ko i annih khi cu acozah cu ochozi ana le wun sang hmuh lawng kha an rian si. Cupi cu vei he thinphan ding khat hmanh um lo. Cucaah an kal kho te ko lai. Cu vial cu ka chim ahcun a za ko hnga. Kai lo. Siseh kan lawm. Cuti si ahcun CBC USA hi tahchunhnak ah CC biatak te dirkam tutan dothlennak he pehtlai CBC USA hi hrelh awk a ṭha bak lomi a si i tutan cozah hlun cozah thar i thlennak kongkau hei ti bantuk ah hin te CBC USA lei hna awka hei ti bantuk a um maw siloah anmah lei nih cozah thar kong he pehtlai in an chim an rel mi ti bantuk hna amah he te nan na pehtlaih ning kan ti la cu dothlennak a chuah ka lawng kha sila atu tiang CBC USA nan na pehtlaih ning he te zei bantuk tiang dah a si timi zong kha theih fian kan van duh ngai ko si. Si CBC USA hi ve a voi khan a tam ah khan a kan bawm taktak ko a kan bawm. Humanitarian tu hi cu anmah tein an tuah. An hmuhmi ah seza khai hnu an kan bawm i seza khai hnu chungah kan ti. An hmuhmi phaisa dihlak i seza khai hnu a kan bawmnak te seza khai hnu chungah leza khai hnu cu anmah tein tawl an rel i kanmah Chin le cozah kongsi ha sai lo. I kanmah ha saimi cu za khai hnu paruk te kha si le za khai hnu paruk hman cun tampi a kan bawm. Hi zong hi an cungah kai lawm kho taktak a si. I second term hi cu Vei zeitin nan ruah lai ka thei ti lo. Voikhat cu kan i tawn le a hlan i a kum khatnak a tam khatnak bantuk in an lung hi a thaw hi ka lawhter hna le keimah nih ka timi hna cu ah si lai lo ral kan tei lu ah si kho lai lo ka kuzi ahcun kan bawm ṭhiamṭhiam a hau lai ka ti hna le mu ka ka cu a lu tabawi i tawn khong ka si le zeidah an ruah te lai ti cu ka chim kho lo ma ma tu cu anmah nih Vei zong kha kan ruat te lai. Anmah zong cu ṭawl hna i a tuahmi ve mi an si tikah a ṭha te ko lai. An chim ve mi cu a tai khan cun um tuk ve le kanmah lei zong cu phuihnih kan um tikah khi anmah ca zong a har ngai i mu an chimmi cu nanmah ruangah hin CC hi a dir kho i i then thutnak zong a um a kan ti pai an ti le khika le nanmah batazi a phui pawl zong cu a caan caan ah nan pian thar ko na tein khi nan taksa ca thi lo le thil ṭhalo zong cu nan tuah pa tawn ve sa tia i ka si tikah an tuah an an chimmi cu vai religious religious organization hna nih raltuknak ah phaisa bawm lo ding ti te hna he an ti pa lengmang an ti le kei nih ka timi hna cu Kannih hna cu Baibal lei cu doctorate tiang cu a hmumi kan si ve le theology zong cu nang le kei zong cu a cong bakmi kan si le ziah raldonak ah phaisa thawimi cu vancung an kai ti lai lo ti nak zong cu pakhat hmanh Baibal ah kan hmu bal lo le ziah huaha lomi cu an chim lengmang. Phaisa nei ah cu raltuk dan in zong cu rak kan kuat ko u ca. Meithal cawknak ah kan hman lo zongah kan ralkap pawl ei ding zongah pei kan hman ko lai cu ka ti le nunmah USA le batazi pawl zong khi nan ciangkuang pa lo le pakhat le pakhat i suisel khi tam tuk le khi hna zong khi ka uar lo ngai. I phaisa an nei ko ah cu rak kan bawm ko u. Mi Aung Hlaing tei caah herh tuk hme teh. Mi Aung Hlaing kan tei lawng lawng ah pei ram ca ṭhat lai i ewing kali hna cu kan haw kho lai cu. Ana sing kutang ah ewing kali zong aa haw kho lo, thongṭha zong kan chim kho lo. Keimah he tampi a chim cangmi ka si le tang sui kutang ah missionary ka rak ṭuan le a si si kho lo. Cucaah democracy ram lawnglawng ah si khawh lai. Democracy ram a si khawhnak ding ahcun mi Aung Hlaing tei hmasa hau. Ana sing hin tei hmasa hau. Cucaah nan phaisa kha batazi phaisa ti duh hlah u, rak kan kuat ko u, a ṭha ko lai ti kha mu. Capo sipai van chim kha ka duh ko kai lawm. Siseh sa kan lawm. Si ka biahalnak kha TK Sangmang na biahalnak kha hi kan thok hrawnghrang ah khan MDF le AA tonnak kongkau he pehtlai hin kan rak chim cang mi si caah khan kan van i tenh piak kho ti lai lo i hmasa ah theih ṭhan duh a si ahcun hnu ah khan a hramthok lei ah khan rak ngeih ṭhan khawh a si te lai timi te kha hika kan upa Lai Kam Thang nih an van halmi te hi a biapi ngai tiah ka ruah le CC Foreign Ministry Hi atu tiang an thanh khawh lomi hi zeidah a cangmi um tiah hei hal awk ṭha hnga maw a ti le. Si si a ṭha ṭha a a ṭha tuk hmete vei mu. Kanmah cu Chinland Council Chin pi acozah cu acozah pi kan si tikah puinli min ta hmu a her hrimhrim. A her hrimhrim. Rak kan hal u ka chim lai. A ruang cu mipi nih na kan bawmmi a phuaisi si tikah mipi lungtling kha biapi tak ve mi si. Zeiruangah dah foreign minister cu kan khan kho rih lo ti ahcun atu nangmah nih na van chim hmasa mi acozah thar le a hlun nan tuah tikah hin a ciangkuan lomi nan law le timi kha a dik kan ti cang ko kha. Mah i consequence a si. Mah i aa pehtlaimi si mu. Mah kha tlawmpal te kha i theithiam lonak kha a van um tikah khan zeidah hihi sia cu a sia cun kha thlakhat hi va van um rih selaw atu i Zuekau Team Hniau Yi Committee nih a hman dingmi tlamtling te i kan rak tuah lo kan ti ko lai cu Zueko Committee TOR kan ti lai cu mu Zueko Committee um cu atu i a thimmi pawl hi Zueko Committee cu van chim dai dua ning law atu i council si zong ah cozah si zong ah TIE si zong ah sin si si zong ah ve nongnok cu khong mi si lo cu siapa a che khong pari ah tha te um mi Zueko committee um le cu Zueko committee cu CNF in panga ni tel Hlutdaw ma asu phoi in pakua ni tel Myone ne data in pakhat cio kan i tel i hleikua kan salai cu ma 33 ni khin a ani hi a tha lai ti kha vai nominate an tuah i kausi ni kan fekter mi si mu. Khakha TOR te kha kan tuah piak i a chep pakua te kha tikah a hi hi a tling lo cucaah a tling lo ruangah hi kan buainak a si an ti cucaah si cun TOR te hi kan tuah than lai a tling deuh i kan tuah cang tu cu TOR te kha a tling deuh i kan tuah cang le mah te kha tu cu an hman te lai i caan tlawmpal ah a rau hlan ah hi te hi cu kan tuah than ko kan tuah kho ko lai a foi te ko cang lai mah TOR te kha a tlamtling lo ruangah si e an ti le kha kha kan tuah piak cang le a rau hlan ah foreign minister cu kan khan te ko lai siapa ka bantuk cu nai ngai zia boi ton mi se le na ka hal ca kai lom a tlamtling te lai o a tlamtling lai siapa kai lom. Ela ela se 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 kam lom si se se lo donghnak lei ah kan van kal lai i si baya kan hnulei ah khan media pakhat nih CC cu khuadawm cungah dirhmi dirhmi si le a ti le khuadawm cungah dirhmi ti duhnak cu thli lakah dirhmi zeihmanh santlaihnak ngei ṭung lomi a ti duhnak kha a si. Atu a ṭam hnihnak ṭam khatnak nan kal cang ṭam hnihnak tu hi nan van luh cuahmah lio a si le nan ruh rih lomi nan hman rih nan phak rih lomi caan cu chim awk um lo nan kal cangmi le nan hman cangmi caan chungah khan CC nih siseh Chinland cozah nih siseh law zei bantuk in dah rian nan ṭuan khawh zeitluk ṭhahnem santlai in dah rian nan kalpi khawh timi te kha a tlangpi tel in sia van kan chim kho law kan van lawm ko hnga. Si ka lawm cucu a donghnak lei si selaw a dik CC hi khuadawm cungah kan tung kan um lo Kawlram pumpuluk ah CC tluk in ṭha tein fiangfai tein nainganzi a kalpi kho le uchuai a kalpi kho mi hi pakhat hmanh um lo. Cucu a herh si le rak ka hngal than te u. Pathian min hmai ah ka chimmi si. I ka rang ah rian ṭuan khomi le mu le bang i a chekhong rian ṭuan khomi cu CC lawng hi Kawlram pumpuluk a ummi si. Kha kha van chim lai. Kha zeidah nan tuah khawh ti ah kan tuah khawhmi cu University hna pinyazi lei an tuah khawh cu cu atu cu sete katu hna kan tuah khawh hoi lai cu kan kai cang lai cu cu pinyazi wun sau chiamai wun sau hmu ah cu ralkap ai then thet takmi ralkap cu bu khate kan um kho cu ta siapa Chinpi suwa ṭap hna kan tuah khawhmi hi vai an an nepte tung lo atu i Falam hi kan kham khawhmi hi Pathian nih a kan bawm i kan i bu khate kan um ruang ah pe si cu ka Chinpi suwa ṭap kan tuah khawh cu khatluk khatluk kha i fum ton cu a foi lo ta. Cun a dangdang hna kan tuah khomi detantara ochuzi kong tu hi cu kan tuah i lolo se cu a tlamtling rih lo. A tlamtling lonak hi pakhat te van chim tuah lai. Atu i lolo se kan chambaunak cu zeidah tang ti ahcun detantara ochuzi hi ṭha tein a ciangkuang rih lo. Detantara ochuzi pawl nih khin ṭha tein an tuah ve hau. Detantara ochuzi ṭha te a ciangkuang ahcun Chinpi asuai phuai he i pehtlaihnak le hi ti vai rianṭuanṭinak hi a ṭha cang lai. E detantara ochuzi tu hi cu piupin piang le di tampi kan nei rih khate kha A dang cu chim hlah, a dang NUG ah detan o chui hna cu um ṭung lo. Kanmah cu ṭha te pei kan tuah cu. Cucaah kan tuah khawhmi hi a tam lua a tam tuk hme teh chim ding hi kan tuah khawh rih lomi tu cu lawlaw se Detantara Ochoyi hi tlamtling tein vei ṭha tak in kan tuah kho rih lo. Hi te hi a mau ee. Detantara Ochoyi hi ṭha tein a kal kho cang hnu cu Chinpi Asua ṭaphuai he link kan tuah lai i taya si si zongah Ochoyi si zongah tlamtling te kan kal lai cu. Cu pitu ye ṭaphuai hna hi ṭha te pei kan tuah cu. Cucaah chambaunak cu tampi kan nei bantuk i kan tuah khawhmi hi Pathian dawngnak tampi um ko si ti kha van le ning law a za ko hnga ka lawm. Si si si. CBP nih khan kan fian dihmi kha a si ko i asinain CC vice chairman dirhmun in khatiang na van chimmi a khan kan van i lungphui chinchin timi te zong kha van chap ka van duhmi si. A ṭam hnihnak ah hin cun vaya CC sin siseh Chinland cozah nih siseh a biapi bikin ral tei ding kha nan i timh bikmi kha a si i cucaah cun thil sining ka theihmi ah khan hruaitu tete hna zong laksawng pekmi ṭhopanche kan ti la cu mah ṭhopanche pekmi te hna zong kha an ṭhumh hna raldohnak caah raldohnak caah vaya tangka tam deuh hmanh an duh caah kha bantuk laksawng pek mi hna zong an ṭhumh hna ti bantuk te hna zong kha an van chim lama kha kha sia khat lei cu lung zong a nuam lo ngai le zeitluk in dah ma cu ral teinak kha biapi nan chiah timi te a donghnak te kha van kan chim piak dik lo ma kan bia kan van donghter te lai cu sia. A ṭha ṭha. A si ah Thawngpang ci hi a eimi kan si. Kei zong hi mu pitu lu thu thawngpang ci kei le ka to ko hi rak ka mawt hlah u kei lu ahcun ka thi lai cu ka tuah le hna. E vei zia lakha nan ei cu kha bang an ti tutan cu council siwe pi ah khan cheukhat nih thawngpang ci hi ei ti hlah u cu kha bang an ti le kei nih ka chim dai rua le Detantara CDL pawl zong hi mipi phaisa eimi nan si ve. CNF CNA zong hi nan si ve. Kanmah Chinland Council ho kan si ve. I pheh lo ah mah te phaisa hmami aho hmanh nan um lo ka ti hna le taba pati pi cu ka tuan pa cu an dai dih an hol ngam ti lo. Puin ling a tha. Cucaah thokpa ce kan ei. A he hmailei ahcun a zat hna zeizat dah na ei ne ka ti ahcun na kan hal ahcun kan chim ko lai. Pathian hmai mi hmai ah a thli tein kei cu zeihmanh ka duh lo. NUG pawl nih a thli te an ei dih le tu khi cu mifir an pu dih cang le kha bantuk ka duh lo. Kannih cu sin si cho kan nei. Ṭha tein kan ei. I hi hi cu a si kho ti lai lo. Cucaah mipi zong ruat le kakuazi ah hman khawhnak ding ah hi tam deuh i kan tuah lai i thopan ce cu kan sawh lai kan ti i council he acozah he TIG he kan dihlak in sin si cho he bai India rupee nga thong cio kan sawh cang lai kan ti. Cucaah khan tampi zeizat dah safety ahcun dollar i mu dollar i nga thong chau thong ni pa thlakhat thlakhat ah dollar chau thong ni pa kha safe kan tuah kho tina kha si. Cu lawng cu si ko sio hmailei ah na kan hal duh ahcun sayin saya he ka ṭin piak ko lai o sepa. Sasek an lom sema kha kha mipi zong na van thei u law thopan chen hmuhmi kha a tam maw ti si a tam lo i a tlawmte si cu a tlawmte chungmi cun ral tei an duh caah khan anmah a tlawmte an hmuh chungmi hmanh cun an van ṭhumh hna kha si i ral tei kha zeitluk in dah biapit ti kha kan pale nih an tuaktanmi kha si i mipi zong nih ral teinak ding caah a si khawh chungin kan i zuam chinchin hau timi te kha kha a bia nih khan van fianter ngaimi si. Tutan kan biaruahmi cu mah kha van siseh law ca kan petu hika ah kan pu cungah siseh cun mipi nan dihlak cungah siseh lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan dang ah ni dang ah video dang ah kan dihlak na tong ṭhan hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.